1975 азы 9 сентябры нӕ горӕты фӕлладуадзӕн паркы 16 аздзыдтӕй рахызтысты сӕ фыццаг профессионалон концертмӕ. Уӕдмӕ не хсӕнады ахӕм нохуыр фӕзынд никуы уыд. Рок-музыкӕ йӕхион акодта. Концерт ӕнтыстимӕ. Ирӕттӕ размӕ, хей, хей! Ирӕттӕ размӕ, хей, хей! Итак, фезмӕл, хей, хей! 1960 аз. Советон Цӕдис йӕ тӕккӕ коммунизм аразыны хъуыддӕгтыл лӕуд. Уый ӕмрӕнхъ ма паддзахад архайы алыварсонӕй дӕр советон фӕсивӕды хъуыдыкӕнынад ӕмӕ цӕстӕнгас ныгуылӕн бӕстӕты ӕндӕвдадӕй бахъахъхъӕныныл. Уымӕн ӕмӕ ӕппӕт дунейы фӕсивӕдӕн дӕр популярон ссис музыкӕйы ног хуыз битломани. Ахӕм музыкӕйӕн советон ӕхсӕнады бынат нӕ уыд. Партийы архайдмӕ ӕнӕкӕсгӕ, горӕт Цхинвалы Нӕрӕ Лужков ӕмӕ Таболты Сергей уынг кӕм иу кӕнынц, уым иу чысыл агъуысты ӕхсӕвыгон ӕрӕмбырд сты цыппар скъоладзауы. Семӕ ӕрбахастой пионерты гуымсӕгтӕ ӕмӕ ахуыр кӕнынц Битлз, Led Zeppelin, Deep Purple, Чикагойы зарджытӕ. Ахӕм хуызы райдыдта Бонвӕрноны истори ӕмӕ фыццаг репетицитӕ. Нӕ къуым борс лӕууыди ахӕм рӕсугъд группӕтӕ Deep Purple, Led Zeppelin, Pink Floyd. Куыддӕриддӕр-иу сӕ диск рацыди, афтӕмӕй сразу мах уыдыстӕм фыццаг хъусджытӕ. Даже-иу нӕ Советон Цӕдисы нӕдӕр уыди, нӕдӕр Гуырдзыстоны, фӕлӕ Цхинвалы уыди алыхатт дӕр. Уый уыди центр мирового рока. Ирон рок-музыкӕйы цӕхӕр. Ӕвзонг лӕппутӕ сыхӕгтӕ Харебаты Вадим, Гуыцмӕзты Гога, Джыккайты Ӕхсар ӕмӕ Шота Дарбашвили сусӕгӕй архайдтой сӕ музыкалон цардвӕндагыл. Хуссар Ирыстоны паддзахадон институты сырӕзти ансамбль «Айзӕлд». Мӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕр Тимур Харебаты уым зарыди. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ мах дӕр энтузиазм нӕм фӕзынди Тбилисы уыди уӕд конкурс хуынди «Алло, мы ищем таланты». Мӕ айзӕлды рахызти мӕ фыццаг райстам мах гыццылтӕ уыдыстӕм, телевизормӕ кастыстӕм, ӕмӕ куы федтам, куыд рӕсугъд зӕлы ирон зарӕг, куыд у йӕ популярность тынг уӕлиау. Мӕ мах дӕр усхъуыдымӕ гӕсгӕ ныххӕсдыстӕм ӕскъуыддагыл. Мах дӕр бафӕндыди равдисын нӕ хъару, мӕ нӕ уарзондзинад Ирыстонмӕ. Нӕ къухмӕ гитаратӕ систам, вот, райдыдтам ахуыр кӕнын нӕхӕдӕг. Огромную роль сыграл именно ансамбль «Айзалт», где работали братья наших участников ансамбля «Бон Ворон». Там работал Ухсара Джикаева, работал, участвовал старший брат Батраз Джикаев, у Вадима Харебова старший брат Тимур, всем хорошо известный. У Шота Дарбуашвили барабанщика его старший брат Зураб. Зурико его все знали. Он пел там. Вот. И мы часто приходили к ним. Они нас как-то опекали, очень к нам тепло относились, чувствовали нашу вот, любовь. И где-то у нас в глубине души затаилось такое желание и самим попробовать участвовать, ну, создать какой-то коллектив. Ну, проходило время, и в один из прекрасных дней мы решили попробовать что-нибудь сыграть вместе. Нам показалось, что у нас что-то получается. Нашу идею подхватили, очень за нас стали болеть, и подхватили эту идею и ребята, с которыми мы в школе учились, и всячески старались нам помочь, предложить что-то. И в один из дней нам предложили, нам, вернее, не предложили, а сообщили, что в параллельном классе есть такой парень, который отлично играет на гитаре. Что самое главное, настолько хорошо играет, что он играл с обеих рук, и с левой, и с правой руки, что довольно-таки сложно. Им оказался Хсар Джикаев, которого я, конечно же, по школе знал с первого класса, мы общались, но я не знал, что он играет на гитаре. И когда я к нему обратился с предложением принять участие в создании ансамбля. Он не отказался. Ну, давай, мол, попробуем. Вот с тех пор мы начали как-то тесно общаться. Уымӕн сын стыр ахъаз фӕцис сӕ сыхаг лӕппу Адик Тегмузов. Советон дугы ныгуылӕйнаг музыкӕ цыфӕнды стыр аргъӕй дӕр нӕ уыд ӕлхӕнӕн, нӕ йӕ уыд фенӕн дуканиты. Адикӕн йӕ фыды хо цард Лондоны. Уый куы базыдта ӕмӕ Адик ныгуылӕйнаг музыкӕмӕ цымыдис кӕны, уӕд-иу ногӕй цы популярон пластинкӕтӕ рацыд, уыдон-иу нывӕрдта советон ӕхсӕнады бар кӕмӕн уыд, ахӕм пластинкӕты цъӕртты ӕмӕ-иу сӕ афтӕмӕй ӕрӕрвыста. Нырма-иу Битлзы пластинкӕтӕ Гуырдзыстоны нӕ уыдысты, афтӕмӕй-иу сӕ Гогайы фыд Никъалайы гаражы зарыдысты. Тбилисы ӕвзӕрдыстӕм лӕппутӕ нӕ, мӕ куыд фӕзӕджы испад пъоли хофтӕ уӕй кодтой сусӕгӕй специальный бынӕттӕ уыдис. Кӕнӕ кассетатӕ уыдысты. Кассета мӕнӕ кассетатӕ нал и. Фӕлӕ магнитофон ит мӕ гыццыл кассетатӕ, кӕнӕ стыр нӕ, раздӕр уыдис стыр бабини кассетатӕ, бабинаты хуыд. Мӕ охӕм это уӕй кодтой. Значит, вообще форцовщиктӕ. Туджы аргъ уыдысты, сызӕнӕй хъӕуы уыцы рӕстӕджы, фӕлӕ цӕбол хаттам. Мӕ хӕлмӕ хъусгӕ, нӕ, тынг курдиатджын кӕй кӕудысты буварон лӕппутӕ иууылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ сахуыр сты сӕхӕдӕг сӕгъдын. Уынджы-иу канд сыхӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма-иу фӕндагыл чи рацӕйцыд, уыдон дӕр ӕрлӕууыдысты ӕмӕ-иу сӕм хъуыстой. Афарстой-иу сыхӕгты, адон чи сты, зӕгъгӕ. Ӕнӕхъӕн сых сӕрыстыр ӕмӕ буц уыдысты се взонг зарӕггӕнджытӕй. Ныгуылӕйнаг зарджытӕм гӕсгӕ ӕрӕвнӕлдтой ирон ӕмӕ уырыссаг зарджытӕн дӕр аранжировкӕтӕ аразынмӕ. Фӕлӕ куыд сырӕзой? Help! I need somebody help, not just anybody help. You know I need someone help. Битлзы пластинкӕтӕ бӕргӕ сты, фӕлӕ нӕй музыкалон инструменттӕ. Уавӕрӕй рахизыны тыххӕй Вадим ӕрхъуыды кодта хӕдзары сӕм радио кӕй ис ӕмӕ уый сӕ къухы куы бафтид, уӕд хъуыддаг бӕргӕ хорз рауайд. Фӕлӕ куыдӕй? Йӕ фыд изӕр футболмӕ фӕхъусы, ӕмӕ йӕ куы рахӕсса, уӕд ӕй куыдфӕндыйӕ дӕр базондзӕн. Радавта радио. Ӕмӕ йӕ мады тас. Тасӕн йӕ кӕрӕттӕ слыг кодтой ӕмӕ йын йӕ астӕуккаг хайӕ сарӕзтой музыкалон инструмент барабан. Ӕвзонг музыканттӕн сӕ уавӕр бӕргӕ фӕхуыздӕр, фӕлӕ тӕссаг у сӕ ныййарджытӕй. Уыдон цы зӕгъдзысты? Вадимы мад ӕмӕ фыд сӕ хӕдзары муртӕ агургӕйӕ мӕнгагъуыстмӕ куы бацыдысты ӕмӕ сӕ мигӕнӕнтӕ уым куы федтой, уӕд ма сӕ сӕрыл ныххӕцыдысты. Мадӕн йӕ маст рахсыст. Вадимӕн йӕ фыд Владимир афтӕ бакодта: ӕрсабыр у усай, кӕстӕртӕ сты, ӕмӕ ӕгайтма цыдӕртӕ архайынц. Адонӕй исты ӕрӕвзӕрдзӕн ӕнӕмӕнг. Ма кӕн, тӕккӕ райсом дын ног тас балхӕндзынӕн, ма сӕ бафхӕр. Мадӕн дӕр ма цы гӕнӕн уыд, ӕмӕ йӕ фырмӕстӕй афтӕ бакодта: Дӕ фырттӕ дӕр дӕхицӕй фесты, уыдон дӕр та культурӕйы аныгъуылдысты. Афтӕмӕй та йӕхӕдӕг дӕр симды куыста, фӕлӕ дзы йӕ фырмӕстӕй уый дӕр айрох. Собрали крышки от разных кастрюль, какие-то пионерские барабаны у нас были, гитары самодельные с наушниками воткнутые, чтобы снимать оттуда звук. В общем, было, конечно, тяжело с аппаратурой, но было интересно. Не такая музыка была в гараже, чтобы ее можно было слушать. Скорее нас, наверное, все ругали за гром, шум, потому что от кастрюльных крышек, которые вместо тарелок там у нас были, хорошей музыки, хорошие звуки вряд ли слышны были из гаража. Но к тому, что мы делали, с терпением и с уважением относились наши соседи. Они сегодня это с гордостью вспоминают, что вот ансамбль Бонварон вот у нас вот здесь по соседству, мы помним, как они в сарае, в гараже репетировали, и это их наоборот, они этим гордятся на сегодняшний день. Пионерский комнатӕй та радавтам барабан. Стӕй бирӕ агуырдтой. Мӕнӕм гитаратӕ уыди, простой гитаратӕ, звукоснимательтимӕ. Афтӕ алы изӕр радиотимӕ рацыдыстӕм, ӕмӕ сӕ сараймӕ бахастам, баиу кодтам ӕмӕ фыццаг репетицитӕ уым уыдысты. Стӕй цъусгай-цъусгай ахъӕримӕ дам, лӕппутӕ, дам, сӕгъдынц гаражы, мӕй райдыдтой тымбыл кӕнын. Вот. Стӕй Георгий Николаевич Кучмазов фыд Коля чи уыди, уый куы базыдта, уӕд рхызти мӕнӕн, хъуамӕ фӕхыл кодтаид, фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр музыкант уыди мӕ куы байхъуыста, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ чӕн фӕзыди афтӕ. Рӕгмӕ дам ма баззайут, мӕ дам радиотӕ ма давут. Уый афтӕ ӕнхъӕлдта, ма чидӕр записьтӕ зилы. Вот. Тымбыл кодтой нӕхъӕн районы сывӕллӕттӕ, стӕй взрослыйтӕ дӕр. Диссаг сӕм касти. Уӕды рӕстӕджы сӕм электрогитара сӕгъдауим ахӕм никуы уыди. Вообще Ирыстоны адӕм, уӕлдайдӕр та горӕт Цхинвалы адӕм, алы хуыд дӕр, алы хатт дӕр уыдысты уыцы хъуыддагы фыццӕгтӕ. Уыдонӕй хуыздӕр ничи зыдта шы урок музыка, чи сты, чи йӕ зары, кӕм райгуырди, кӕсы диск у, йӕ ном куыд хуыйны, ӕусы зарӕг кӕд ныффыста, кӕмӕй ныффыстой, кӕм гастрол кодтой. Алцыппӕт дӕр зыдтой, алцыппӕт дӕр. Ахӕм диссаг никуы федтон. Информаци сӕм нӕ уыди, фӕлӕ кӕсӕй зыдтой. Мӕ стӕй мах куы репетици кодтам, ӕд-иу бацыдысты мӕ-иу фӕсивӕд бадти залы. Мӕ зыдтой, шы зарӕг кӕнӕм. Кӕй ансамбль у, мӕ нын ӕмзагъд кодтой уым. Ма афтӕ акъӕри, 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 мӕ уже стӕй рахызтыстӕм ирон рокмӕ. Махимӕ дӕ рухсы сарджа хурты нау зарӕг заргӕ, рӕствӕндаджы исӕгӕн. Сӕрвӕлӕ старыс ку, сӕрды рӕствӕндагыл шу. Сӕрвӕлӕ старыс ку, сӕрды рӕствӕндагыл шу. В городе уже о нашем ансамбле знали и очень ждали нашего первого выступления. Успех был очень большой. Зал был битком забит, а в зале помещалось тогда, я, если не ошибусь, то скажу, что человек 500-600, такой вместительный был зал. И еще столько же остались на улице, которые не попали на наш концерт. Ну и с большим успехом у нас концерт прошел. После, как говорится, на следующий день мы проснулись уже очень известными ребятами. Шахтан Deep Purple мӕ Beatles группатӕ сзӕгъӕн мӕ диссаг шоди шахт лӕппутӕ Вадиммӕ хсар сӕ зарджытӕ. Хӕведи интерес публик зрителӕн нӕйдӕр адӕмӕн. Мӕ зӕгъӕн ӕз уже рагӕй фыстон зарджытӕ, ӕз дӕр мӕхи зарджытӕ кодтон. Ӕвӕд уышы фыццаг концерты бувар. Мӕ уышы успех райста буварӕн йӕ фыццаг. Хафтаны бирӕ азты хӕрз успехимӕ канд Чъребайы зӕгъгӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Советон Фӕзылыстӕн алхатт дӕр уыдис ахӕм стыр успех. Бонвӕрноны къорд фӕивта канд ирон музыкалон культурӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсивӕды цӕстӕнгас ӕмӕ хъуыды кӕнынад дӕр. Скодта сӕ сӕрибардӕр ӕмӕ ӕргомдӕр. Ссис ног идеологийы артдзӕст. Бонвӕрноны къорд сӕ кондӕй фӕзмыдтой фӕсарӕйнаг рок-музыкантты, сценӕмӕ хызтысты даргъ сӕрыхъуынтӕ, сау кӕсӕнцӕсттӕ, фӕтӕнкъах хӕлӕфтӕ, цӕфхадджын дзабыртӕ ӕмӕ ирд хъулон уӕллӕгты. Уымӕй хицӕн кодтой иннӕ артисттӕй. Конд ӕмӕ хуыз иуырдыгӕй ӕмӕ иннӕрдыгӕй та зарӕджы мидис афтӕ арф ӕмӕ аивӕй хӕццӕ кодтой ӕхсӕнадмӕ, ӕмӕ сӕ советтон ӕхсӕнад дӕр райста. Систы нӕ горӕты модӕ парахатгӕнджытӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ фӕсивӕд дӕр райдыдта ахӕм уӕлӕдарӕс дарын. Исак уынгыл уыди ателье. Мӕ хӕрдӕм баздыстӕм, мӕ цынӕй нынныв кодтам. Жабырӕй байдайгӕ ӕмӕ хӕлафӕй, сыхызӕн хъама, йӕ кълёс кӕйас хъама, уӕд ахӕм мода уыди. Мӕ сӕ бахуыйын кодтам, мӕ сӕ скодтам, мӕ раздыстӕм мӕ. Дыууӕ боны фӕстӕ нӕхъӕн горӕты фӕсивӕд точно ахӕмтӕ ныззагаз кодтой. Мах фӕрсы, сӕ план сыххӕст кодтой, ӕцӕгӕн Юртозмӕ вперед. Мах алыхатт дӕр не гъдаумӕ нӕ кад хастам уӕлиау. Уый тыххӕй мӕ зыдтам, мах стӕм ирӕттӕ, мах стӕм Ирыстонӕй, мӕ хъуамӕ ӕвдисӕм нӕхи афтӕ ӕмӕ иннӕтӕм, иннӕтӕ хӕлӕг кӕной. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ сӕ уӕдмӕ ӕхсӕнад нӕ зыдта. Ӕхсӕзӕм скъолайы директорӕй куыста тынг размӕцыд адӕймаг Гасситы Отар. Куыддӕр йӕ хъустыл ӕрцыд ацы лӕппуты архайд, афтӕ сфӕнд кодта хъуыддаг сбӕлвырд кӕнын. Иу изӕр рацыд, цымыдисийӕ чи баппӕрста, уыцы лӕппуты репетицигӕнӕн бынатмӕ, уынджы тигъӕй сӕм байхъуыста аивӕй ӕмӕ бамбӕрста, разӕй сӕм стыр фидӕн кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, фӕлӕ сӕм ныр фӕкӕсын кӕй хъӕуы. Бацархайдта дыууӕ къалонкъа балхӕныныл. Ӕмӕ лӕппуты йӕхи скъоламӕ ракодта, цӕмӕй сӕ репетици кӕнынӕн хуыздӕр уавӕртӕ уа ӕмӕ йе скъолайы номӕй хайад исой концертты, уый сын радта ног фадӕттӕ ӕмӕ авналӕнтӕ. Ацы цыппар лӕппу систы бынӕттон Битлзы къорд. Алы ран дӕр сыл ӕмбӕлдысты адӕм къухӕмдзӕгъдимӕ, хъӕлдзӕгӕй, рады сӕм-иу слӕууыдысты автографтӕ райсынмӕ. Фӕсивӕдӕй-иу сӕ автограф райсын кӕй къухы бафтыд, уый йӕхицӕй амондджындӕр никӕйуал ӕнхъӕлдта. Нӕ фӕстӕ автобустӕ цыдысты нӕ фӕдыл, нӕ концерттыл. Тынг бирӕ поклонниктӕ нын уыди, канд ам нӕ Гуырдзыстоны, нӕ Хуссар, Цӕгат Ирыстоны, ну, фӕйнӕрдыгӕй, в общем, тынг. Уый тыххӕй мӕ уыцы рӕстӕджы рог ничи сагъта. Мӕ куыддӕриддӕр айхъуысти, уый нонсенс. Ерын сӕ хорз мысын, раздӕр сӕ нӕ зыдтой, фӕлӕ афтӕ ерын куы фембӕлын байдӕм, махимӕ ӕвзонг чи уыди. Мӕн уыдон ӕд райдӕн бадӕн жюри. Мӕнӕй сымах куыд скодтат, сыпызултӕ, мах дӕр уарздзыстӕм, мӕ цӕйнӕ бон бахуын кодтам. Стӕй фӕдыл сыдыстӕм мӕ бӕллыдыстӕм, чызджытӕ дам иуылдӕр сымахмӕ кастысты, дам мах дӕр гитараты райдыдтам ахуыр кӕнын. Махмӕ дӕр мӕнӕн тынг мӕсты кодтой, адон дам нын нӕ хъуыддӕгтӕ иуылдӕр халынч. Фыстой нӕм, мах сымах тынг бирӕ уарзӕм, Васарабон бирӕ бузныг музыкайы тыххӕй. Мӕ ма уыди, конечно, дӕр кӕд гӕнӕн и, уӕд фембӕлӕм райсом. Мӕ уый запискаты тыххӕй, фӕлӕ телефони райсомӕй изӕрмӕ лӕппутӕ мӕнӕн дӕр ссӕрхи звоноктӕй, чызджытӕй. Бахатыр кӕнӕт, чызджытӕ фӕлӕ ну сӕ зӕрдӕмӕ сыдыстӕм, ну едызадау модайау дыстӕ йӕд усы музыка, ӕвзонг лӕппутӕ, сзанӕ Фӕсивӕдӕн сӕ сӕйраг бӕллиц уыд семӕ иунӕг хатт уӕддӕр сныхас кӕнын. Иу ӕхсӕрдӕсаздзыд лӕппу Кокойты Анатоли афтӕ тынг фӕндыд Бонвӕрноны стъалытӕй искӕимӕ базонгӕ уӕвын ӕмӕ сӕ скъолайӕ сӕрды улӕфтыты рӕстӕг куы рауагътой, уӕд ӕрӕмысыди диссаджы фӕнд: ӕнӕкъӕмӕй фӕкусдзынӕн ӕмӕ стӕй семӕ базонгӕ уыдзынӕн. Ӕцӕгдӕр куыстмӕ бацыд, мыстӕр райста, фӕлӕ нӕ ркуыд. Цы хуызы базонгӕ уа стъалытимӕ? Парчы ӕрбадт ӕмӕ хъуыдыты аныгъуылд. Уӕдмӕ кӕсы ӕмӕ йӕ фӕрсты ахызт фӕтӕнкъах хӕлафджын. Анатоли йӕ цӕстытыл схӕцыд ӕмӕ арвы цӕфау фӕцис. Мӕнӕ кӕй агурын, уыдонӕй иу Харебаты Вадим. Анатоли йӕ фыртыхстӕй фестад, фӕстейӕ йӕ асырдта, йӕ разы схъӕллӕудӕ акодта ӕмӕ афтӕ: Хӕрӕндонмӕ дӕ хонын. Вадим йӕ бынаты сагъдау фӕцис ӕмӕ йын худгӕйӕ афтӕ: Лӕппу, ӕмӕ дӕм ӕхца ис? Лӕппу фефсӕрм ӕмӕ йын афтӕ: Куыннӕ, ӕнӕхъӕн мӕй дӕу тыххӕй фӕкуыстон, цӕмӕй дӕ хӕрӕндонмӕ фӕхонон ӕмӕ базонгӕ уӕм. Ӕрмӕст хӕрӕндонмӕ нӕ фӕхуыдта Анатоли, фӕлӕ ма ссис Бонвӕрноны къорды уӕнг дӕр. Уыцы ӕвзонг лӕппу разынд фӕстӕдӕр, Битъо кӕй рахуыдтой, уый. Наш город был очень расположен вот именно к музыкантам. Вот они посещали все концерты, которые проходили у нас в городе. Не только наши концерты, но и те, кто приезжали. У нас всегда был полный зал, полный аншлаг. Это говорит о том, что заинтересованность и любовь к музыке тогда была очень огромной и сильной. Почти все музыканты, которые имели отношение к эстраде в Южной Осетии, все прошли через школу Бон-Ворон. Дардыл айхъуыст Бонвӕрноны ном. Йе скондмӕ бацӕуынмӕ бӕллыдысты суанг ӕндӕр горӕтты фӕсивӕд дӕр. Тбилисаг лӕппу Александр Медведский рок-музыкӕйӕ рогӕй архайдта. Гуырдзыстоны уагъдцӕуӕг фестивалтӕй иуы Бонвӕрноны къорды хайадисгӕ куы федта, уӕд сӕ зарӕгмӕ хъусгӕйӕ йӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ акалдтой. Аскъуыддзаг кодта фидарӕй, Бонвӕрноны скондимӕ кӕй баиу уыдзӕн. Фӕсконцерт лӕппутӕм бацыд, семӕ базонгӕ ӕмӕ сӕм бахатыд, цӕмӕй йӕ сӕ къордмӕ райсой. Уыдон дӕр сразы сты йӕ фӕндыл. Уыцы концертӕй фӕстӕмӕ Александр Медведский ӕрвылбон дӕр Тбилисӕй Цхинвалмӕ цыд Бонвӕрноны къордимӕ репетицитӕ кӕныны тыххӕй. Сӕ къордмӕ иу лӕппу Саша Кулыгин Белита Мӕскуыйы ӕрцыд. Йӕ музыкалон архайды фӕстиуӕгӕн уыд Гуырдзыстоны. Уым йӕ хъустыл ӕрцыд цхинвайлаг рок-музыкантты кой. Саша рок-музыкӕмӕ ӕнӕуи дӕр тынг цымыдис кодта ӕмӕ адӕм афтӕ ӕппӕлыдысты Бонвӕрноны къордӕй, ӕмӕ Саша йӕхицӕн бынат нал зыдта, цы хуызы базонгӕ уа семӕ. Адӕмы рафӕрс-бафӕрсыл схӕцыд ӕмӕ йын чидӕр афтӕ бакодта: Райсом сын концерт уыдзӕн Гуры. Саша дӕр фӕстӕ нал фӕлӕууыд ӕмӕ дыккаг бон Гурмӕ ӕрбацыд. Фӕсконцерт бацыд Бонвӕрнон лӕппутӕм ӕмӕ сын афтӕ: Лӕппутӕ, ӕз дӕн Мӕскуыйӕ. Тынг мӕ фӕнды уӕ къордмӕ, ис мӕм синтезатор ӕмӕ мӕ уӕ къордмӕ куы райсат, уӕд нын уыцы синтезаторыл бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕн кусын. Ног инструмент Бонвӕрноны къорды куы федтой, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ӕмӕ Сашайы дӕр райстой сӕ къордмӕ. Один из первых концертов, который запомнился мне, это был в городе Гори. Это наша, значит, первая вылазка такая была за пределы нашей области. Тогда мы еще не были государственным ансамблем, и мы имели возможность немножко похулиганить. И вот второе отделение нашего концерта, после первых патриотических песен первого отделения, второе отделение у нас состояло из роковых произведений ансамбля Led Zeppelin, Deep Purple, Black Sabbath и тому подобное. Вот. Ну, первый концерт, значит, с открытием занавеса мы увидели... А он проходил в парке культуры города Гори. И там было очень много людей, которые отдыхали, играли в теннис, просто гуляли с детьми. Ну и мы начали концерт, а концерт начал, ну, безызвестный ансамбль с Южной Осетии. Никто даже на афиши не обращал внимания. Вот. Ну и как под конец первого отделения мы почувствовали, что в зал начал наполняться потихонечку. Начал заполняться зрителями. И уже к концу первого отделения большая часть зала была забита зрителями. Второе отделение, а в то время всегда был обязательным концерт из двух отделений. Второе отделение мы начинали, значит, в маечках, в джинсах, которые мы одалживали у друзей. И джинсы тогда были очень большой редкостью. И начинали второе отделение, которое начинал Хсар Джикаев, выходя за занавес и играя соло на гитаре. У него всегда была очень высокая техника, это очень прекрасный музыкант. И доводил зрителя до экстаза уже до того, пока открывался занавес и появлялись мы на сцене в этих расписанных майках, в этих джинсах, и уже оркестр полностью уже звучал. Ну, для того времени, видимо, было, видимо, люди слышали, что раз играет такая музыка, надо что-то поломать, надо что-то сломать, надо что-то... И вот такой процесс пошел. А зал уже в это время был забит до отказа. Я помню, еще выскочил директор зала, где мы выступали. Пытался закрыть занавес, чтобы прекратить концерт, чтобы прекратить вот это безобразие, которое творилось в зале. Ну, его, конечно, с почетом на руках вынесла аудитория, для которой мы играли. Мы доиграли наш концерт. Я не знаю, наш автобус был окружен, пока мы еле-еле выехали. Нас не выпускали оттуда зрители. 75 азы Бонвӕрнонӕн уӕд гастролтӕ Цӕгат Ирыстоны. Радтой 12 концерты, ӕмӕ 12 залӕй иу дӕр бандон нал баззад ӕнӕцъӕлӕй. Гастролты рӕстӕджы цынӕ зындзинӕдты бахаудтой, фӕлӕ-иу алы хатт дӕр уавӕр радӕттой ногдзинады хуызы. Сӕ къордӕй Бедойты Тамазӕн йе фсымӕр физикӕ хорз зыдта ӕмӕ электрон гитара сарӕзта. Гитара рауад тынг уӕззау. Гастролты рӕстӕджы Элхотмӕ куы ныццыдысты, уӕд уыцы гитара рӕстмӕ нал куыста. Джыккайты Ӕхсарыл архайы, фӕлӕ нӕй. Гитара йӕ коммӕ нал кӕсы. Ӕхсар ма йӕ фырты хстӕй цӕлкӕнамӕгуырӕй нал зыдта ӕмӕ йыл йӕ фырт мӕстӕй дон ауагъта. Электрон гитара уайтагъд цӕхӕр фӕздӕгимӕ скалдта ӕмӕ фӕиу. Залы бадджытӕ афтӕ фенхъӕлдтой ӕмӕ фырцагъдӕй гитара зынджытӕ калы. Ахӕм нахуыр цау фенгӕйӕ сӕ бынӕттӕй фестадысты ӕмӕ сын ӕмдзӕгъд кӕнын райдыдтой. Уӕдмӕ сын фынг ӕрцӕттӕ кодтой фӕскулисӕ концерты рӕстӕджы ӕмӕ лӕппутӕ иугай куыд ацӕгъдынц, афтӕ сӕ фынгмӕ акӕнынц. Фӕстагмӕ Ӕхсары род дӕр ӕрхауд. Цӕгъды ӕмӕ цӕгъдгӕ бӕргӕ кӕны, фӕлӕ ивӕг нал ис, лӕппуты ферох. Ӕхсар уыцы уӕззау гитарайыл соло фӕцагъта ӕртӕн минут. Ничи йӕм цӕуы лӕппутӕй, къухты тугтӕ кӕлынц, фӕлӕ йӕ хъуыддаг нӕ уадзы. Уӕдмӕ йӕ чидӕр ауыдта лӕппутӕй ӕмӕ ныхъхъӕр кодта: «Кровавый соляк!» Залы бадджытӕ слӕууыдысты, ӕмдзӕгъд кӕнынц. Уыдонмӕ афтӕ фӕкаст ӕмӕ Бонвӕрноны ног репертуары ацы хабӕрттӕ ӕцӕгӕйдӕр сты. Разӕй бадтысты мӕнӕ аксакъалтӕ кӕй фӕхонынц, зӕронд ирон. Вӕдчӕн сыл иу сӕдӕцӕй фылдӕр сыдой ахӕм. Иу фонджай бадтысты афтӕ иу фыццаг рядыл. Мӕ уыдысты ирон сукъаты, сыгъдӕнӕй хъӕуы, Бохаты. Ӕмӕ нӕхъӕн концерт. Сӕгъдӕм модам рок кӕнынч, абзагъд кӕнынч, иу бис на зивот кӕнынч сценамӕ. Мӕ хаоду боденч мӕ змӕлгӕ дӕр фӕкӕнч гугайновтазен шхоборзен ист рбсӕ Мӕ гуговта тхсгада бакартагада чепеда чахчиста. Мӕ чепеда одабун сорагда Deep Purple тама Black Sabbath куыд согътой. Хофте сарӕзтой лӕппутӕ аранжировкӕ сӕхӕдӕг. Фӕлӕ дзорд иу нота дӕр нӕ фӕивтам. Мӕ раздыстӕн мӕ барабар райдта шӕдӕн ӕвшен нахур ӕвшен нахур рок музыка шӕдӕн нӕ ритмтӕ. Мӕ вступление райдыдта. Ӕмӕ мах райдтам згъарын. Мӕ усы фудж сӕрыл лӕг бадынч бадынч мӕ мӕ зарам хой хой чепена кӕд къуыммӕ бауади хъуызгӕ хъуызгӕ рауади. Мӕ иу нота дӕр нӕ фӕивтам. Мӕ кӕрӕдзимӕ афтӕ цыдӕртӕ разылдысты мӕ бакастысты Охта бокутты сӕ сӕртон было, было хорз, вообще, несмотря на то, что аранжировка чуди, не сопровождение уди, рок-музыка. Ӕмӕ куы фестӕм, уӕд ӕртӕ ӕмзагъд акодтой. Ома, хаус ӕртӕ ӕмзагъд уыдис ахӕм оценка, ӕнӕ Ӕмӕ уыдонӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди мӕ о, нӕ вӕсийӕ сыррысты. Ой, Чепена, ой, ой, Чепена, Чепена дӕр чи нӕ ркӕна, ой, ой, Чепена, уымӕн йӕ гуыр бамӕла, ой, ой, Чепена, галиу къахӕй Чепена, ой, ой, Чепена, рахиз къахӕй Чепена, ой, ой, Чепена, ой, рирӕмӕ Чепена, ой, ой, Чепена, уӕлӕ ссарын хус хуымӕллӕг. Ирон эстрадӕйы Бонвӕрнон ссис феноменон фӕзынд. Цалдӕр хатты сын уыд гастролон балцытӕ фӕсарӕнтӕм дӕр. Хуынд ӕрцыдысты Финлянди, Герман, Польшӕ, Болгари ӕмӕ Швейцаримӕ, фӕлӕ сын Советон Гуырдзыстон уый фадат нӕ радта. Хуынды гӕххӕттӕ бамбӕхстой. Зыдтой йӕ, Бонвӕрнон Гуырдзыстоны Орераимӕ фестивалы хайад куы райса, уӕд Бонвӕрнон рахӕсдзӕн фыццаг бынат. Нӕхи ирон, ирон рок-музыкӕ нӕхӕдӕг кӕй ӕрхъуыды кодта, ӕрымысыдыстӕм хӕсы рок-музыкӕ. Мӕ хай куы сагътой лӕппутӕн фестивалы, уӕд тынг интерес равзӕрста уыцы хъуыддаг. Мӕнӕ фарстой, кӕсӕй стут, чи стут? Мӕ короче, йӕхӕдӕг бацыдис, нӕ къухтӕ райста зыдӕй, Мадам тынг нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис рашыд сценӕмӕ ва музыка, уӕлдайдӕр дам ирон рок кӕй сагъта, тӕй тыххӕй. Бонвӕрнон адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг афтӕ тынг ссардта, ӕмӕ-иу суанг сӕхи мадӕлон ӕвзагыл куы зардысты, уӕддӕр сӕ ӕмбӕрстой. Пицундайы ӕхсӕнадӕмон санаторийы туристӕн концерт уыд. Уырдӕм хуынд ӕрцыд Бонвӕрнон дӕр. Бонвӕрноны къорд ирон рок райдыдта зарын ӕмӕ дзы англисӕй цы туристтӕ уыд, уыдон фӕгӕппытӕ кодтой ӕмӕ сӕ бынӕтты кафын ӕмӕ зарын райдыдтой. Зал сӕхимӕ ӕркӕсын кодтой. Рившо рашыдис тагидерси. Мохимӕ ашыдис, мохимӕ нӕ сагъта, фӕлӕ ирон лӕппу куы тедик, не? Мохай даже мӕнӕй цъус хистӕр уыдис. Лӕппутӕй бувар лӕппутӕ, естественно, ноджы хистӕр. Мӕ уыдис барабанщик, ударитель обачи сагъта хви. Мӕ ахӕм диссаг сагъд кодта, ӕмӕ дисы бахаудыстӕм. Мӕ фӕрнон ам чъребайы схъомыл и, фӕлӕ стӕй ашыдис Уырысмӕ, мӕ уым, уым сардысты, мӕ Хӕм сахури доджы хуыздӕр сагъдӕд. Ис ахӕм понятие нӕ gym session. Мӕ уыма ратӕлмац кӕнӕм хуыйны соревнование музыкантов. Мӕ уыцы момент сагъта стыр джаз-оркестр телевидение Тбилисы. Мӕ мах дӕр уым бадӕм, мӕ Эдик дӕр уым бады. Махимӕ просто рашыди куыд мӕнӕ болельщик афтӕ куыдта зӕгъӕн афтӕ. Херен шагдын чудон дӕр шахтой шызагънӕ хъӕуы жол оркестрӕмӕ мӕ Эдик Джаянимӕ башыди сӕ сӕргодин афтӕ Джимсей дам осаразам. Мӕ муфта бости, мадам чи дӕ ды? Барабанщик дӕн. Афтӕ йӕхи бирӕ бахудти бадам чистой чи дам. Е бӕройто шагдын нӕ кӕсӕй дамстут, чи дамстут мӕ. Цхинвали дам, Цхинвалай дамст. Я сейчас афтӕ ирдысты бӕда. Цхинвала дам ахӕм ансамбли. О, дам. Сӕ гастролон балцытӕй Къахеты хуызӕн хъӕлдзӕг никӕцы рауад. Цалынмӕ Бонвӕрнон ныццыд Къахетмӕ, уӕдмӕ ирон эстрада зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Ӕмӕ фыццаг хъӕумӕ куы ныххӕццӕ сты ӕмӕ дзы концерт куы радтой, уӕд иннӕ хъӕутӕм тӕргӕ бӕхыл цины хабар хӕсджытӕ фервыстой. Дыккаг концерт цы бынаты хъуамӕ радтаиккой, уыцы хъӕуы ӕмӕ ма сыхаг хъӕуты цӕрджытӕ стырӕй чысылӕй сӕ размӕ рацыдысты ӕмӕ сын тыгъд быдыры стыр фынг сӕвӕрдтой раст цыма паддзах Сосланы фсад уӕлахизимӕ ӕрбаздӕхт, ахӕм. Уӕд Бонвӕрнон дӕр сӕ концерт гом арвы бын ауагътой. Бирӕ худӕгдзинӕдтӕ йыл ӕрцыди. Ерын мӕнӕ Сагкаты Валери курдиатджын адӕймаг уыди. Канд зарынмӕ нӕ, ныв дӕр тынг кодта. Стӕй йын уыди ахӕм курдиат, мӕ йӕ бон уыди хъӕлӕсӕй бафӕзмына любой сӕрӕгой дӕр. Мӕ хатт афтӕ куы райсом срайдта, куы мӕ кӕмдӕр уыдыстӕм гастролты, не то Пицундайы, в общем, Абхазы кӕмдӕр уыдыстӕм. Мӕ хсӕвы рахсӕм автобусыл уже концертӕй. Ну, баурӕдтой, как куыд вӕмбӕлд, рахызтысты хсӕвы гыццыл афтӕ, на 5 минут, зӕгъгӕ. Мӕ Валерик чи уый раздӕр рагӕпп кодта, мӕ къутӕрты фӕстӕ бамбӕхсти. Мӕ мах рахызтыстӕм, мӕныл чидӕр райын райдыдта. Мӕ, естественно, фӕтарстыстӕм, мӕ дуртӕ ныхсгъӕстам. Мӕ рагӕпп кодта, Валерик, дам, дӕн куыстам, ма дам мӕ амарут. Бонвӕрноны къорд цалдӕр хатты ацыдысты фыццаг бынат Мӕскуы, Цӕгат Ир, Ростов ӕмӕ Тбилисы уагъдцӕуӕг эстрадон зарджыты ӕхсӕнадӕмон фестивалты. Нам приходилось иногда выезжать в поездки, тот же самый Боржомское ущелье, где там много было туристов из России, и нас часто туда приглашали перед ними выступить. Вот мы приезжали туда, но они нам организовывали концерты, но за проживание они не отвечали, те, кто нас приглашал. А своими силами нам не всегда удавалось, не всегда удавалось нашим администраторам, горе-администраторам наладить этот процесс более серьезно. Иногда мы оставались на улице и ночевали кто на лавочке, кто на скамеечке в парке, я не знаю. В общем, было не очень весело. Бывало так, что автобус был очень старый, мы выходили как негры с него. Ӕдзухдӕр ныхмӕлӕуд ӕмбӕлдысты, фӕлӕ нӕ састысты. Репетицитӕм сын Гуырдзыстонӕй сӕрмагонд къамис ӕрбацыд. Бонвӕрноны къорды цы бакодтой, уымӕн ницуал зыдтой, куыдфӕнды дӕр сӕ къамис бафхӕрдзысты, сӕ репертуар сын куы феной, уӕд. Махӕн уыди секрет. Ныффыстам-иу, допустим, рок-зарӕг у, мӕ программӕйы ныффыстам песня английских коммунистов, песня английских шахтеров, народная песня рабочих. Мӕ сылохӕм нӕмттӕ вӕрдтой мӕ, ну, зыдтой. Гӕрдом къарайудом цъусмӕ та-иу кӕсыдыстӕм, куы нӕ проверка кодтой комиссиямӕ та. Мӕ гастролтӕм ацыдыстӕм, иннӕ горӕттӕм, мӕ та-иу схӕсыдыстӕм, мӕ та зал ныппырх кодтой, дӕрӕн кодтой бандӕттӕ, скъуыдтӕ кодтой занавестӕ, мӕ та Юрге Петровичмӕ телефонӕй журын айдам кӕй ӕрвыстат, дыккаг цӕмӕл рауас. Мӕ та хъаст кодта, о, мӕ шеми кӕнут, цъускай дӕр сӕгъдут. Нӕ бон кӕм уыдис, нӕ портини диатилтӕ куыд афтӕ куыд фӕзӕгъӕм, нӕ охӕм зрительтӕ кӕм нӕ уыдис, нӕ о мах алхатт сагъта бӕ свободно сӕрибарӕй. Къуркъори кодтой зӕгъӕн хъӕуы, иухатт газетӕй ӕрбазыдысты Дзӕуджыхъӕуы уыдис ӕви Минск, Минскы кӕмдӕр уыдис. Мӕнӕн ӕрбазыдысты, афтӕ прямо сӕ бон нӕ уыди зӕгъӕн, что мӕнӕ нӕй гӕнӕн запрещаем. Фӕлӕ намёктӕ-иу дын дӕттой, ма нежелательно, ребята, играть буржуазную музыку. Бонвӕрноны ӕвзонг къорд сӕ разы нысан сӕвӕрдтой, цӕмӕй музыкӕйы фӕрцы ирон поэзи фӕхӕццӕ кӕной фӕсивӕды зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ сӕ нысан сӕ къухы бафтыд. Сӕ къорды скондмӕ бацыд бирӕ фӕсивӕд. Мы никогда не стремились куда-то уезжать. Мы всегда старались своими концертами как-то, я не знаю, поднимать планку культуры вот, в наших районах. Обрабатывали народные песни. Одна из первых песен, которую мы обработали, это была Антона Зарак. Вот. Жао Вардетта, всем известные, значит, такие песни. Песни сестер Маргиевых. Мада Зарак тоже была. Вот. К нам присоединился потом в одно время Ахмат Кокоев, тоже хороший музыкант. Он очень долго проработал у нас. Вот он у нас был специалистом по фольклору. Он знал очень много осетинских песен, всегда предлагал, а обрабатывали уже мы их. Делали эстрадными и старались сделать интересными. Делали попурри из осетинских народных песен. Ну, в общем, старались, чтобы осетинский язык прозвучал с эстрады. Йӕ фыццаг аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ солист ссис адӕмон артист, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, Уӕрӕсейы композиторты цӕдисы уӕнг Харебаты Тимур. Къордӕн та ном ӕрхъуыды кодта культурӕйы сгуыхт архайӕг, журналист Тимур ӕмӕ Вадимы фыд Владимир. Арвӕрттывдау фӕзынд легендарон Бонвӕрноны къорд ӕмӕ ивылд донау абырста размӕ. Я хочу сказать такую вещь. Вот даже то, что мы играли вот западные, западные, копировали западные группы, это сослужило нам тоже неплохую службу, потому что и в Москве об этом знали в кругах дипломатических. И иногда бывало так, чтобы вот на дипломатических встречах, ну, в основном это был соцлагерь, Чехословакия, там, Болгария, Польша, Румыния, Югославия. Вот. Нас вызывали, мы выезжали на концерты, и вот, как говорится, использовали вот наши знания и наши умения играть вот ультрасовременную музыку, как бы показывали, что Советский Союз не так уж отстал от Запада, и что у нас тоже есть такая музыка. Къорды сконд бонӕй-бонмӕ рӕзт. Ӕнӕ Бонвӕрноны къорд нӕ областы иунӕг мадзал дӕр нӕ цыд. Иу фестивалӕй иннӕмӕ сӕ хуыдтой. 1978 азы уагъд ӕрцыд Гуырдзыстоны ӕппӕтцӕдисон рок-фестиваль ӕмӕ дзы Бонвӕрнон бацахста дыккаг бынат. Уый фенгӕйӕ Гуырдзыстоны къухдариуӕгад йӕхицӕн бынат нал зыдта. Тбилисы Орерайы разӕй Цхинвалы рок-къорд куыд бацахста уӕлдӕр бынат. Иу хорз уыд ӕмӕ дзы жюрийы алы регионтӕй уыд ӕмӕ Гуырдзыстонӕн схӕром кӕныны бар нӕ радтой. Сразы сты сӕ хъысмӕтыл рӕстӕгмӕ. Фӕлӕ сӕ хъуыдыйы уыд ирон рок-къорд фехалын, йе та йӕ сӕхи бакӕнын. 1974 азы партийы съезд уагъд ӕрцыд облисполкомы. Уазджыты хсӕн уыдысты Гуырдзыстоны ӕдасдзинады комитеты уӕнгтӕ. Мӕ зазарыдтӕн, ӕрдӕбонӕй куы загътон, 17 мгновений весны. Мӕ усы зарӕг уыди тынг популярный. Оказывается, оши Гурджистоны хицауады хистӕрачы думӕн зӕрдӕмӕ тынг фӕсыдис. Мӕ антракт куы уыдис концерты, уӕд йӕхӕдӕг рахызтис Феликс Сергеевич Санагъоты йӕ сӕрмон бирӕ, ӕмӕ фӕзырдта хистӕрӕн, дам, йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыд йӕ зарӕгмӕ, дам, мӕ бафарста, чи, дам, сты, куыд сты. Мӕ, дам, сын загъта, хӕдарухъайга ансамбль, дам, сты. Одиссега, дам, находим, дам, шӕмӕ афтӕ. Шӕмӕ, дам, радтам звание государственный вокально-инструментальный ансамбль Южной Осетии. Мӕйы фӕстӕ ӕрбарвыстой барамынд сӕ концерты номхыгъдимӕ ӕмӕ дзы алкӕцыйы дӕр сӕрмагонд номертӕ уыд Бонвӕрнонӕн ӕмӕ ма йын паддзахадон статус дӕр раттын кодтой. Уыцы статус ссис рок-къорды дарддӕры хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг. Уый фӕрцы бантыст Гуырдзыстоны партийы уӕлдӕр къухдариуӕгадӕн сӕ фӕнд сӕххӕст кӕнын. Советон Цӕдисы ахӕм статус лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдонӕй Гуырдзыстоны Ореро ӕмӕ Беларусы песнярийы фӕстӕ Цхинвалы рок-къорд Бонвӕрнон ссис ӕртыккаг. Уый стыр ӕнтыст у. Что было полезного в этом? У нас было больше возможностей репетировать и повышать свой уровень музыкальный, благодаря тому, что мы получали зарплату. Мы были полностью на дотации, нас содержало государство. А у тех бригад филармонии, которые ну, работали при филармониях, у них был план и ставки с концерта. Значит, если они не работали, они ничего не получали. А если они работали и много, то получали гораздо больше, чем мы. Но нас устраивал, значит, вариант, который нам предложили, потому что нам нужно было и повышать, значит, музыкальный уровень наш. И для этого у нас больше времени оставалось, потому что мы меньше гастролировали. Ну, в общем, были и плюсы свои, и минусы свои. Алы аивадон къорд дӕр паддзахадон статусмӕ бӕллыд, фӕлӕ Бонвӕрноны къордӕн тынг хъыг уыд ахӕм къахдзӕф. Уымӕн ӕмӕ сын паддзахадон статусы фӕрцы ӕрхъавыдысты сӕ сӕрибардзинадмӕ. Конечно же, нас прижали, и у нас была обязательная программа. Но что я хочу отметить, мы всегда стремились больше петь песен на осетинском языке. Фӕлӕ цӕуы О мӕ худинаг, о мӕ хур, мӕ уд. Зырхуыссӕуӕрӕх радта иннӕмӕн. Бонвӕрноны къорды иннӕ къордтӕй хицӕн кодта импровизацийӕ, сӕрибар эмоционалон фӕзындтӕй. Иу хатт сӕ Гуры уагъдцӕуӕг фестивалы бахъуыд дыууӕ сахат импровизаци исын. Сӕ репертуар уадиссаг сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыд, ӕмӕ Гурмӕ куы ныццыдысты ӕмӕ уыцы стыр залӕй адӕмӕй йедзаг куы федтой, уӕд Джыккайты Ӕхсар Харебаты Вадимӕн афтӕ: Абон нӕ тыхӕвзарӕны сӕр бахъуыд. Ӕнӕ импровизаци ницы гӕнӕн ис. Лӕппутӕ бадзырдтой ӕмӕ мадзалы се ппӕт рахызтытӕ дӕр сарӕзтой импровизацийӕ. Адӕмы къухӕмдзӕгъд нал сабыр кодта. Ӕхсарой куы бамбӕрста ӕмӕ адӕм сцӕрын сты, уӕд рахызт Нарты кадджыты быцӕуӕн хай импровизацимӕ. Уый фенгӕ адӕм бандӕттыл слӕууыдысты ӕмӕ бис хъӕр кӕнын райдыдтой. Рок-музыкӕйы стилы ӕххӕст кодтой суанг ирон националон ӕмӕ адӕмон зарджыты дӕр. Дзауы уӕрдӕттӕ ӕмӕ ма Иры фӕсивӕд рок-ы стилы фыццаг хатт куы ацардысты Цӕгат Ирыстоны, уӕд ацӕргӕ лӕгтыл афтӕ бандӕвта ӕмӕ сӕ ногӕй ракодтой уыцы зарджытӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Сыстадысты сын, цырӕгътӕ ссыгътой, сӕ цӕссыгӕй сӕхи ӕхсадтой ӕмӕ залы афтӕмӕй семӕ фӕзардысты. Уыцы азты сын хидтӕ систы Чепена ӕмӕ Вьетнамы хӕстыл цы зарӕг кодтой, уый. Уыцы рӕстӕджы зарыдтӕн ӕз нӕ особенно популярон зарджытӕй шодысты советон композитортӕ ӕмӕ группӕтӕ ӕвзӕр зарджытӕ. Мӕ уыдис зарӕг 17 мгновений весны. Бӕхӕвсты зарӕг тангисты бӕ набис и шалдар хатима ракодтой. Это хабар куга охджерек када. Мӕ зарашта сцена бжах кӕнын чи бжах бӕлӕуын. Барай хафта и ход рассказал. Шана хилдер бжах кӕнын. Мӕ мӕ даже лӕун нӕ годис. Раштанин, тай зараган ирдаг озорытан набис. Эн дашти кӕнӕр дыста долаг кӕнӕн жавжка дисветчеген. Мaqama уже жав кӕнын набис. Мaqama рашама ма гуга ма фасти. Касива часто. Ма сцена чи задний кулиса. Хабай баба сарафа зеда там ротав кӕнын. Херен уш рӕстӕджы иттӕ дис фонограмматӕ. Бes вахта бӕ рот вахта сцена хорз мӕ нахоттӕн. Мӕ золсыз тагы мӕ ноджы нӕм жахт Паддзахадон статусы уӕвгӕ сын цасдӕр бӕрцӕй се уӕнгтӕ сбастой. Концерттӕм-иу куы рахызтысты, уӕд-иу залы бадӕг адӕм сыстадысты ӕмӕ хъӕр кодтой: «Запад, Запад!» Сайгӕ постоянно кодта. Дӕргӕнӕн нӕ уыди. Куы нӕ сайӕт урок нӕ уыди. Нӕ, фӕлӕ зыдтой мӕ иу нӕм стӕй закрытый корпоративтӕм зыдтой тыххӕй мӕ кӕм фӕсарӕнӕй чи рсӕвы. Се равдисынӕ. Комсомольский зарджытӕ нӕ равдисынӕ тыххӕй мӕ это не мбарынч. Мӕ мохмӕ фӕзырдтой афтӕ негласно мӕ цын мох это уыдонӕн уыди диссаг. Партион кустӕуи куы бамбӕрстой ӕмӕ сӕ бон бонвӕрнонӕн бакӕнын ницы у, уӕд сын паддзахадон статус кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ райдыдтой сӕхӕдӕг къухдариуӕггӕнджытӕ ӕвӕрын ӕмӕ сын ахӕм хуызы истой сӕ сфӕлдыстадон сӕрибардзинад. Иуӕй аивады уыдысты дард, иннӕмӕй та сӕ чи нысан кодта, уыдон зӕрдӕ ӕлхӕныныл архайдтой. Ӕмӕ афтӕмӕй хӕлдтой бонвӕрнонӕн йӕ идеологи. Аразын сын кодтой концертон программӕтӕ, пълӕнттӕ, сулӕфыны фадат дӕр сын нал равӕрдтой сӕ ног къухдариуӕггӕнджытӕ. Радон хатт та сӕм Гуырдзыстонӕй ӕрбацыдысты сӕ программӕ уынынмӕ. Так вот, приехали, значит, проверяющие, и когда они проверили, естественно, у нас ни программы нормальной не было, ничего такого. Ну, мы всегда были как бельмо на глазу. И было сказано, что если было дано время для исправления, значит, этого положения, 3 месяца. Да, где-то 3 месяца, может, больше чуть-чуть. И что через 3-4 месяца, значит, нас будут просматривать еще раз, и если не будет, значит, улучшено положение ансамбля, то коллектив будет закрыт. И дефицит, значит, с инструментами, с аппаратурой у нас был. Я вам скажу, что нам пошли навстречу наши друзья, простые горожане. Ребята, с кем мы играли в футбол, с кем мы росли, вот узнав о наших проблемах, они собрали деньги и одолжили нам на приобретение инструментов. Многие даже, я знаю, продавали что-то такое, что у них было там, у кого-то там ковер какой-то был ненужный, вот продали или что-то, приносили нам деньги. Мы поехали в Москву, приобрели инструменты. Высокого качества начали работать. После, значит, обновления программы мы попали на просмотр, на прослушивание в Тбилиси, где была комиссия специально создана на ту тему, чтобы дать нам разрешить дальнейшее существование или закрыть коллектив. Но я что хочу этим сказать, что такое высокое качество исполнения было, что даже вот эти видавшие виды люди, профессионалы, не узрели того, что мы играем живьем. В общем, это дошло до того, что я уже был готов заново выставить аппаратуру, попросить ребят, чтобы опять же поставили аппаратуру, и чтобы они в любой момент нас могли остановить и убедиться в том, что мы играем это живьем. Иу хорз ма уый уыд, ӕмӕ Бонвӕрноны къорды уӕнгтӕй алчидӕр йӕхӕдӕг фыста зарджытӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ фыццаг ритм нӕ сӕфтой. Кӕд ансамблы уыдысты, уӕддӕр финансон фӕрӕзтӕй тынг хъуаг уыдысты. Нӕ сын уыд, кӕм куыстаиккой, уыцы сӕрмагонд бынат. Партийы сӕйраг нысан уыд Бонвӕрнонӕн ӕххуыс кӕнын нӕ, фӕлӕ репертуар хъахъхъӕнын. Ӕвзонг музыканттӕн сӕ ирондзинад афтӕ арф уыд, ӕмӕ сӕ ӕхсӕнад ӕфхӕрын нӕ уагъта. Иугӕр лӕппутӕн фӕкӕсын хъӕуы, уӕд-иу сӕм арӕх фӕзындысты ӕххуысмӕ. Уӕды областы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Сланты Къоста ӕмӕ Ӕлборты Феликс, горӕт фӕлладуадзӕн парчы директор Тадтаты Юри та сын иу чысыл бынат рахицӕн кодта репетицитӕ уадзынӕн. Ӕз аныгъуылын хъуыдыты сахатгай, Кӕй бахъуыди ӕнамондӕй сӕрӕн, Кӕй бахъуыди мӕхи фӕрцы ӕрвылбон, Мӕ фӕндырыл ӕнкъард зарӕг кӕнон. Мах уыдыстӕм шахтертӕ. Нӕхи хуыдтам шахтертӕ. Нӕдӕр нын мызд уыди, нӕдӕр нын ис уыди. Мӕ райсом дыууадӕсӕй ӕхсӕв дыууадӕсмӕ, алы бон дӕр. Дӕн площадыл мӕ мах ӕртымбыл стӕм мӕ паркмӕ алы райсом. Мӕ мах репетицияма фӕсӕммӕ, обкомы куыстытӕ перерывмӕ рахастыстӕм. Алы бон ӕмбӕлдыстадон дӕр алы райсом кӕдӕм фӕсӕсӕм уӕдӕнч. Мӕ стӕй фыццаг концерт куы радтам, уӕдӕй бамбӕрстой, сӕ мидӕг уыди хъуыддаг. Ӕдзухон ныхмӕлӕуды фӕстиуӕгӕн 75-ӕм азы Бонвӕрноны сӕйраг къорд пырх кӕнын райдыдта. Бонвӕрнон фыццаджы хъӕддых рог къорд нал уыд. Иуӕй зарӕггӕнджытӕ фӕцыдысты фӕйнӕрдӕм, иннӕмӕй та адӕмы нал ӕндӕвта Бонвӕрнонмӕ бахӕсгӕ партионты зарӕджы стиль. Ацы ансамблӕй чи рацыд, уыдонӕй алчидӕр адарддӕр кодта йӕ музыкалон архайд. Иугӕр сын сӕрибарӕй архайыны фадӕттӕ нал уыд, уӕд Джыккайты Ӕхсар сарӕзта къорд «Мемориал», цӕмӕй суыдаид Бонвӕрноны идеологи дарддӕргӕнӕг. Сӕ фыццаг концерты рӕстӕджы профцӕдисы хӕдзармӕ уыйбӕрц адӕм ӕрбацыд, ӕмӕ бахизӕнты дӕр лӕууыдысты. Ногӕй та анӕрыдысты Бонвӕрноны стилыл удцырынгӕнӕг зарджытӕ. Партийы ӕмӕ комсомолты къухдариуӕггӕнджытӕ уый куы федтой, уӕд сӕ маст рахсыст. Фӕлӕ зал адӕмӕй йедзаг кӕй уыд, уый тыххӕй сӕ ныфс нӕ бахастой концерт ӕруромын. Фӕсконцерт радон хъазт ныффыстой уӕлдӕр органтӕм ӕмӕ мемориалы къорд йӕ дыккаг концерт фӕстӕ ӕхгӕд ӕрцыд. Айхъуысӕд махӕн нӕ Айхъуысӕд махӕн нӕ Уӕд та Ӕхсар сарӕзта ног къорд «Пиковая дама». Адӕм та йӕм уайтагъд сӕ хъусдард раздӕхтой. Пиковая дамайы концерттӕ фӕактивондӕр сты. Пиковая дамайы анӕрыд нӕ адӕмы сӕрибардзинадмӕ сидты уӕндон хъӕлӕс. Сӕ репертуарӕй арӕх хъуыст ахӕм сидт, зӕгъгӕ, райхъалут ирон адӕм ӕмӕ уӕ бартыл сдзурут, уӕхи ӕфхӕрынмӕ дӕлдзиныг ма кӕнут мацы хуызы. Бӕрӕгбонон мадзал уагъд цыд областы фӕлгӕтты. Гуырдзыстонӕй йӕм хуынд ӕрцыдысты Гуырдзыстоны уӕды ЦК-йы къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Мадзалы музыкалон номыр сӕххӕст кӕнынмӕ рахызт Харебаты Тимур ӕмӕ ныззарыд Мӕиры фӕсивӕд. Чысыл фӕстӕ йын симды лӕппутӕ кафгӕ рахастой йӕ фӕстӕмӕ ирон тырыса. Уый фенгӕйӕ арвы цӕфау фесты. Рӕстдзинад хъусын кӕй фӕнды ӕмӕ ӕстайӕстӕм азы фӕндон рахастой Пиковая дамайы аивадон къорд ӕхсӕнад кӕй змӕнты ӕмӕ ӕнӕмӕнгдӕр цӕмӕй ӕхгӕд ӕрцӕуа. Уӕд Бонвӕрноны къорды уӕнгтӕй алчидӕр сӕрмагондӕй райдыдта йӕ музыкалон карьерӕ аразын. Ну, сорхуызӕн уыцы рӕстӕджы нӕ мӕ ерын дӕр стайрӕгъӕ у профессионалон гитарист. Мӕ уый сӕнӕ охсӕхджын охамӕччӕгӕн. Охам группа шал мӕ йӕхи шал профессионал виртуоз еді зала. Стыр Репертуар ныууагъта Джыккайты Хсар. Мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы цыдӕриддӕр ӕмбӕлди аивады мидӕг зӕгъӕны райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй. Бирӕ, тынг бирӕ зарджытӕ загъта. Вот. Тимур Харибов, естественно, уый дӕр тынг бирӕ зарджытӕ. Эн мӕхӕдӕг дӕр афтӕ. Уӕлмӕрдты дуртӕ састысты фырх, Иры дзӕнгӕрӕгы тугӕй у сырх. Хъусут нӕ фӕндыр хъарӕг цӕгъды, Иры зыдхуызтӕн рухсаг зӕгъы. Бонвӕрноны къорд дугимӕ кӕны ӕмдзу. Ралӕууыд нӕуӕдзӕм азты змӕст дуг, ӕмӕ Джыккайты Ӕхсар йӕ хъуыды ӕргомӕй равдыста: Нӕуӕг хъӕуы хорз музыкант, уӕд уын уыдзӕн хорз политик. Ӕмӕ ахӕм хъуыдыимӕ арф аныгъуылд политикӕйы. Ссис адӕмон ныхасы активондӕр ӕмӕ сӕйрагдӕртӕй иу. Бонвӕрноны къорд дуджы домындзинӕдтӕм гӕсгӕ сӕ музыкалон репертуар фӕивтой патриотикон зарджытӕй. Алкӕцыйы дӕр сӕ нывӕрдтой сӕ уд. Бонвӕрноны зарджытӕ хӕдӕвзаргӕ хӕстон лӕппуты къордтӕн систы сӕрибары сӕрыл тохмӕ сидт ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн. Парпъаты къорды лӕппутӕй фӕсхӕст ӕрбацыдысты Харебаты Вадиммӕ ӕмӕ иумӕ фӕзарыдысты ирӕттӕ размӕ ӕмӕ сос. Систы сын хӕстон гимныл. 2004 азы гуырдзы рӕстӕгмӕ Тлиахъанайы бӕрзонд куы бацахстой, уӕд ирон хӕстонтӕ Тлиахъанайы сӕрыл тохмӕ араст сты ирӕттӕ размӕйы зарӕгимӕ. Иумӕ куыдтам семӕ афтӕ. Кӕугӕ-кӕугӕ, сӕрсыгмӕ дзорӕг рӕзти. Дӕ мгородын ку фехсой мӕ ку рбахӕссай диккой тугӕйзӕгтӕ сыкъамазарӕй. Афтӕ. Нуарӕй сыди, нуарӕй сыди, зӕрдӕйӕ сыди мӕ тугӕй сыди, ӕндӕр низ. Ашы ссӕдз азы мидӕг махӕн ӕндӕр темӕ нӕй. Нӕй гӕнӕн. Абон ӕрсыди уыцы бонмӕ сӕвзӕрдыстӕм, мӕ сӕмӕ бӕллыдыстӕм, Ирыстонӕн уый ис сӕрибарзинад. Сӕ тыхӕй тох кодтой мӕ сӕ тыхӕй радтой сӕ удтӕ. Мӕ мах хевӕд уже зардыстӕм, уджен Ирыстон сӕрибар. Мӕн стӕй лӕппутӕ зыдтой, сымах та бӕстӕ Мӕ тынг кадджын хъуыддаг у. Дӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн куы нӕ азарай йӕ зарӕг, уӕд дӕхи зарӕг хъуамӕ хонай. Рафтыдта дидинау абон нӕ уарзон Ирыстон. Фидар фӕлӕууӕт нӕ горӕт, нӕ уарзон Цхинвал. Рухсмӕ бӕллӕм ӕмӕ байрӕзӕд Иры ныфс афтӕ. Зарӕг арвмӕ тӕха, зарӕг арвмӕ тӕха. Бонвӕрноны къорды лӕппутӕ ӕрмӕст патриотикон зарджытӕ не ххӕст кодтой, фӕлӕ ма райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕныны цауты дӕр активон хайад истой. Тедеты Тимур ӕмӕ Ӕлборты Владимир райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ уӕззау цӕфты дӕр фесты. Зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ Бонвӕрноны къорд архайдта ӕмдыхӕй. Алчидӕр сӕ хъуыды кодта иннӕтыл. Нырма-иу траурӕуыдысты, афтӕмӕй-иу сӕ бахъуыд сценӕмӕ рахизыны сӕр. Ӕмӕ-иу рахызтысты ӕмӕ та-иу адӕмы бауагътой ног тых. Уӕлдай стыр цӕф уыд Бонвӕрноны къордӕн Сагкаты Валерийы мӕлӕт. 1996 азы Валера хъуамӕ ацыдаид Швецимӕ, пластинкӕ рауадзынмӕ. Фадат ын фӕцис стыр сценӕмӕ рахизынӕн ӕмӕ ма йӕ балцы агъоммӕ Цӕгат Ирыстонӕй ӕрод Цхинвалмӕ, йӕ бинонтӕн хӕрзбон зӕгъынмӕ. 16 февралы ацыд ӕмӕ зӕйы бын фӕцис. Мӕнӕ книга Гиннеса мӕнӕ бон мӕ бахастаиккам. Йӕ бон уыди райсом райдайа зарын дуадӕсыл. Мӕ дуадӕсмӕ фӕзара. Мӕн дӕр хуызӕн дӕр нӕ кодта хъӕлӕс. Иу хатт мӕ Тбилисмӕ фӕхуыдтой, стӕрет партийный уыди корпоратив афтӕ. Мӕ цынай куы райдыдта зарын, мӕ Хайдам ирон у. Нӕ ӕз Английӕ ӕркодтам, ирон. Афтӕ джиаг сӕ кодтам. Нӕ сӕ ӕрдыдтам. Любой взагыл дӕр зарыди, любой. Ирыстон галаккӕгтӕ нӕ бафыстон сӕтты, нӕ бафыстон сӕтты. Зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ бафӕрӕзта Бонвӕрнон. 1995 азы Гуырдзы горӕт куы бацахстой, уӕд Бонвӕрнон репетицигӕнӕн зал уыд нӕ горӕты стадионы ӕмӕ дзы ницыуал ныууагътой. Ацы дӕргъы сындӕггай цы чысыл музыкалон инструменттӕ фембырд кодтой, уыдоныл сын сӕ тыхтӕ бавзӕрстой, ныцъцъӕл сӕ кодтой. Ансамбль баззад ӕнӕ инструменттӕ ӕмӕ бынатӕй. Зын уыд йе сног кӕнын паддзахадӕн. 2001 азӕй фӕстӕмӕ Бонвӕрнон куыд ансамбль, афтӕ официалон ӕгъдауӕй гӕххӕттытыл нал ис. Бонвӕрнон не хсӕнадимӕ ӕнӕуынгӕ тӕгтӕй ӕнгом баст у. Адӕмы зӕрдӕты цы Бонвӕрнон баззад цӕргӕйӕ, уый раз гӕххӕттыл мыхуырӕвӕрд цы хъом у. Все равно болеем и живем нашим городом и стараемся это все сделать. Зарӕм иумӕ Леуахимӕ, Чъребайӕ рӕсугъддӕр нӕй. 1996 азы Джыккайты Ӕхсар Гуыцмӕзты Гога ӕмӕ Харебаты Вадимӕн лӕвӕрд ӕрцыд республикӕйы сгуыхт артисты нӕмттӕ, 2005 азы та адӕмон артисты нӕмттӕ. Змӕст туджы ныхмӕ карз тохы бацыд Бонвӕрноны къорд. Нӕ басастысты. Сӕ рахызт алы хатт дӕр донбай рахызт у. Ссардтой ног инструменттӕ ӕмӕ ацыдысты Ирыстоны цӕгат хаймӕ. Бӕстон ӕрӕвнӕлдтой сӕ архайдмӕ. 2001 азы Цӕгат Ирыстоны Къостайы цырты раз йӕ райгуырӕн боны цытӕн концерты рахызтысты Бонвӕрнон лӕппутӕ ӕмӕ ныннӕрыд сӕ тыхджын хъӕлӕс иронау. Сыстадысты та ӕртхутӕгӕй дӕр ӕмӕ систы ирон эстрадӕйы бренд. Ирон музыкӕ сӕ фӕрцы ногӕй бацыд йӕ тыхы. Цӕгат Ирыстоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон зард нӕ уыди, эстрадон зард нӕ уыди, нӕ уыди. Зардысты фӕндырмӕ, ирон зарджытӕ кодтой, естественно, уыди сӕм. Фӕлӕ эстрадон зарӕг иронау нӕ кодтой. Нӕ уыди престижный. Мӕ мах куы ныццыдыстӕм, уӕд райдыдтам зарын нӕхи диалектыл, ирон зарджытӕ. Мӕнӕм тынг эдӕй кастысты. Куыд ӕй зӕгъон? Мӕстӕй фыр, куыд ӕй зӕгъӕм, радиойы райдыдта зӕлын къуыдайраг зарджытӕ, ирон зарджытӕ. Мӕ цӕмӕчӕн фӕкасти, там мах дӕр фӕстегъӕ ма фӕлӕ мӕ байдыдтой уый фӕстӕ цъусгай-цъусгай. Горӕтӕй иу ӕрбабырстой горӕтмӕ куыйтӕ. Уыцы сӕрӕй иучӕмӕй махӕн скӕной фыдмитӕ. Джыккайты Ӕхсар, Харебаты Тимур ӕмӕ Вадим ныффыстой бирӕ зарджытӕ. Ныффыстой нӕ, дарддӕр дӕр фысдзысты. Бирӕ хорз фӕндтӕ ис Бонвӕрноны къорды лӕппутӕм. Мӕнӕн ис бӕллиц мӕ, мӕ фӕнды саразын продюсерский центр. Кӕм мӕ бон ӕртымбыл кӕнын курдиатджын фӕсивӕды иуӕй-иутӕ зарын зонынц, кӕмӕндӕр хъӕлӕси, кӕмӕндӕр йӕ бон у гитар ласын, фӕлӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц. Афтӕ хъуыды кӕнынц, кӕронмӕ нӕ зонынц сӕ уыцы предмет. Мӕн фӕнды, кӕмӕн ис гыццылдӕр фадат, уый йӕхи банкъара, мӕ уа уверенный дӕр, цӕмӕй ныфс уа мӕ рахизджынмӕ, азарджынмӕ бзӕгъд кӕнджыстӕн дӕр нис. Мӕ уый тыххӕй та хъӕуы гыццыл фадӕттӕ. Уыдон дардыл хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ сты. Фӕлӕ Бонвӕрноны къорд йӕ тӕккӕ тӕмӕны куы уыд, уый агъоммӕ дӕр ӕмӕ абон дӕр не хсӕнады нӕ уыд иунӕг ахӕм къорд дӕр, кӕцытӕ афтӕ ӕнгом у ӕхсӕнадимӕ, цӕры ӕмӕ риссы ӕхсӕнады рисӕй. Мах баззадыстӕм ӕмгӕрттӕй, баззадыстӕм ӕфсымӕртӕй, мӕнӕ йӕ райдайӕны куыд уыдыстӕм, афтӕмӕй абоны онг дӕр хӕссӕм уыцы мгарджинады тырыса. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын алкӕмӕн дӕр, чидӕриддӕр аивады мидӕг архайы. Кӕрӕдзи мбарут, кӕрӕдзи уарзут, мӕ аивад уыджен рӕсугъддӕр. Я хочу сказать, что всегда было очень интересно мне с моими друзьями работать и вообще жить. И я не знаю, есть ли еще такой коллектив, который столько время живут бок о бок, живут вместе и еще не надоели друг другу. Всегда мы с удовольствием встречаемся, всегда с удовольствием мы музицируем. Правда, спорим, ругаемся, но ругаемся по-доброму. Сӕ равзӕрстгонд фӕндагӕй никуы фӕиппӕрд сты. Бантыст сын ӕртӕ фӕлтӕр схъомыл кӕнын. Куыд Бонвӕрноны къорд, афтӕ сын ныртӕккӕ кӕд ӕмӕ нӕй архайыны фадӕттӕ, уӕддӕр сӕ сценӕйыл арӕх ис иумӕ фенӕн. Хеуалдзыстӕм Цӕгат Ирыстоны. Мӕ мах уым стӕм уазджытӕ Хуссарӕй. Мӕнӕ дам нӕм Хуссарӕй уазджытӕ. Ну, концерт куы вӕййӕд, ма объявлять кӕнын, афтӕ мӕнӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисттӕ, нӕ уазджытӕ Хуссар Ирыстоны. Ардӕм куы рсӕмӕдтон, мӕ дам Цӕгатӕй уазджытӕ сыдысты. Мӕнӕн мӕ уарзон сценӕ у горӕт Цхинвал, Хуссар Ирыстон. Уый тыххӕй мӕ Цхинвалы хуызӕн ӕмбаргӕ зритель никуы и. Мӕ сызарӕм уый ам ӕнкъарын байдайы афтӕ. Уды мидӕг, мӕ зӕрдӕйы мидӕг. Зӕгъӕн ис ӕмӕ сын цасдӕрбӕрцӕй сӕ идеологи дарддӕр кӕны къорд куыройдон. Уый тынг хорз у. Фӕлӕ царды тымыгъмӕ нӕкӕсгӕ Бонвӕрнон йӕхӕдӕг у куыстхъом. Бонвӕрнон уыд, ис ӕмӕ уыдзӕн Хуссар Ирыстоны эстрадӕйы легендӕ. Абон уӕларвы сыгъди цы стъалы, нал ын и зар.